Саданан барбыт да. Тэбэт. Уу, жокей буолуом диэхтээх. Илдахха кидан түһүк балтаалаах кулар. Бастар жокей таҕыста. Опа диэн буолла. Даян. Билигин ат сууйуохпут. Все баатык, биэрии манан түмүктэнэр. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри. Эҕэрдэ буолуохтун Хотой спортивнай канал эрэллээх урутааччылара, Дьөһөгөй оҕото аат сүүрүүтүн сэҥээрэн көрөөччүлэр, Степан Максимович Аржаков аатын сүгэр АГАТУ ипподромугар Хотой спортивнай канала уочараттаах биэриитин уста кэллэ. Онтон бу манна лоп курдук биир нэдиэлэнэн өссө биир ат сүүрдүүтэ төрүттэниэҕэ. Ол оннуттан Сахабыт сирин диэрбитин бирииһин кыайыылааҕын билиэхпит. Ону тэҥэ араас дистанцияларга быһый атахтаахтар тахханнар илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Онон оттон биир нэдиэлэ хаалан турдаҕына аттарбыт туруктарын, дьарыктарын эһиэхэ анаан сырдата, кэпсии-ипсии кэллибит. Онон биһигинниин бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Сырдынан барбыт да. Тэбэт. О, Сергей Николкин иһэр. Ассырдаан өлөн уста кэллибит. Билигин хас буолла да чаһыбыт. Төрдү биэһин сэттэ мүнөт ааста. Ассырдабыт саҕаланна. Ат сүүрдүүтэ чугаһаата. Биир нэдиэлэнэн аҕа эрин диэрбитэ, Маллердар кубоктара, онтон араас бириистэр бааллар. Билигин то биэриибит ортотун диэки барытын үчүгэй баайта сырдатыахпыт. Онтон көрүҥ, истиҥ, сэргээҥ. Бириэмэҕитэ астыктыы атаарын. Чемпион. Хабай туохуну? Этэҥҥэҕит. Бары таххаҕыт курукка. А? Туоххут? Ээ. Хайыр дии. Чемпионский кубок. Ил Дархан кидан түһүр балтаалаах кубок. Балыката көрдөрөххө Көстөр да? Көстөр. Чоккар да? Atomic Boy. 2 баттаалла Илдахан билин кыайыылааҕа. 22 бирис. Анан билин чемпионна хайда бээлэрин чөстүрдүлларын, сүүрүүгэ бэлэмнэнэ сылдьалларын эмиэ суохпут. А? Барыта? А? Уһугуп да. Аны туран диэ. Космобой. Ага. Карибиан бой аҕалаах. Анна Балин. Анна Балин. Таһырдьа таастаах көрдөрүөхпүт. Чөйдүк. Быйыл бастыы старда буолабыт да. Аха быйыл бастыгыта. Чороччу хүбэлээ дии. Үүрэ кэлэн ман билэтаҕын хайыппыт этэ. Өлө аспыт этэ. Ыстана аспыт массыынаттан. Оҕолор аҕаммыттар фермергэ билэ. Онну үрдүнэн көтөн аспыт. Уһун бары байбыт. Да, киирэ диэхпит чаас. Дэрэ доҕоттор, сарсыарда 5 чаас буолла, оннуттан сүүрэр суолга аан маҥнайгынан күн бэҕэһээ Өлүөхүмэттэ айаннаан кэлбит Golden Boy дружина аҕалаах, Ассол ийэлээх быйыл 36 төгүлүн ыытыллар дерби бирииһигэр кыттыыны ылаары сылдьар. Айаҥҥыт этэҥҥэ ааста. Суукка курдук айаннаан кэллит да? Сөп. Та билии манна суолу иһи үөрэтии да. Агуя хаамтары. Онно аргыый аайы тэтимҥэ киирии да. Антах үүрүүлээх дуо? Үүрбүтэ туохха? Ыһыахха үүрбүтүт. Биир сүүрүүлээх чоо. Иккитэ үүрбүт. Ээ, сөп. Тагытаатын этэҥҥэ. Да, суукка курдук өҥ буордаах Өлүөхүмэттэн айаннаан кэлэннэр, оттон бу улахан ипподром тыыныгар бэлэмнэнэ сылдьаллар. Те билигин аайытан аһарбытын курдук, Golden Boy Өлүөхүмэ Үрүҥ Тунах ыһыаҕар икки стартаах уоннаттан бу манна дьэ бэйэтин биир саастыылаахтарын кытары таххан илин кэлин түсүһүөҕэ быйыл дербигэ аҕыс буолан сүүрүөхтэрэ оннуттан кини утарсааччылара биирдии утуу-субуу манна тахханнар толору кыахтарын көрдөрүөхтэрэ бүгүн түргэн үлэлэр ол аата голубтар оннуттан аттарбыт онно хайдах туруктаах сылдьалларын күндү көрөөччүлэр ытыктабыллаах ыалдьааччылар бэйэҕит көрүөххүт истиэххит Пару слов. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Ат сүрдүүтэ чугаһаабыта. Тыын биллэн эрэр. Тыҥааһын тыына. Дьэрбигэ биир претендент космобой биһиги иннибитигэр кэллэ. Сергей Николкин миинээччилэр. Caribbean Boy аҕалаах Анна Балейн ийэлээх. Дэ дэ дэ. Кэллэ. Темата ньыһыт. Ой. Кэнниэр ол эмиэ биир сүүрүк өттө. Аута дьэ, хаһаайын. Мяу. Дьэ, доҕоттор, биһиги билигин Ньурба трена отделениетыгар киирэн турабыт. Манна үс сүүрүк турар. Деленджер биһигин дьиэбитигэр Бу сүүрэр сезон хаамай аҕам хаастаах буолар оннуттан. Билиҥҥи туругунан хаха иһигэр хаамай элбэх стартаахтара. Онтон халкыы бардахпытына манна бархан турар. Ньяр хаҕалаах габар тиийэлээх маннаа төрүөх. Габор ээ габор тиийбин бархан. Эрэгин көрдө. Көрөөччүлэргэ. Онна Таргариен. Таргариен Ил Дархан бирииһин быйылгы түһүлгэтин кыттыылааҕа. Онтон уон бэһискэ эмиэ этэҥҥэ буллаах үүрүөхтээх. Бүгүн кинилэр өрөбүллэр эбит. Оннуттан ынньалаҥ күнэ буллаа. Кимнээх хара түргэн үлэлэр, кимнээх харата эрдэ оҥорбуттар. Онон Ньурба сүүрүктэрин бүгүн маннык эрэ көрөр кыахтанабыт. Уон бэһискэ кэлэн көрөөн Таргариен бэйэтэ 2022 сыллаах Ифтихар ийэлээх The Скеттер аҕалаах Турча. Ыстаары гынар. Ааҕар көрдүүллэр бу маннык гынаннар. Эмиэ дьон курдук өйдүүллэрэ буолуо да. Сорох аттар киһи аҥатын билэллэр үһү дии. Ата мен хаҥабын точно истэллэр үһү. Сунтаар трена отделениетыгар киирдэхпитинэ оттон бу Сунтаардар киэн туттуулара партия. Бэйэлээх бэйэм оҥорон таһаарбыт календарым. Конюшняға киирдэххэ көрсөр оннуттан бэйэтэ партия бу манна турар. Партия. Кэ. Манан таҕыска. Така Билина таһырдьан не далга сылдьыбыта дьэ көрөөрүн. Бытта. Партияны. Партияны я. Да, Даша вот толдик. Телевик бар. Билигин сүүрэ суолга таҕыстыбыт. Маҥнайгынан түргэн үлэни космобой оҥорор буолла. Онуттан билигин көрүөхпүт. Эһи күндү көрөөччүлэр бэйэҕит эмиэттэн көрөн хайаатар да сыаналыыр буолуохтаахыт. Оннуттан бу барыта Сахабыт Республикатын ат сүүрдүүтүн федерацията өйөбүлүнэн таххар видео буолар. Онон биһиги үлэлээппитин сыаналаан, ханааларгыт үллэстин, каналга хоруттарын, өссө даҕаны өрө тахсыылаах биэриилэр баар буолуохтара диэн этэн тураммыт бардыбыт. Билигин көрөн аат турдахпытына ити кэрэчээнэ кыыһа түһэрэ эмистэ. Мааматын эмэ турар көрө. Кэлэ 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 кэлэ. Кэрэчээнэ. Утренний завтрак. Дэрэ ааманнайгынан сүүрэр суолга Космобой, Caribbean Boy аҕалаах Анна Балениялаах үстээх 2023 сыллаах төрүөх. Кини сүүрэр суолга икки стартаах, биирдэ үһүс, биирдэ төрдүс кэлэн турар. Оннуттан билигин 500 метрэ түргэн үлэтин көрүөххэ. Кини үрдүгэр Россия мастер жокейа быйылгы Ил Дархан бирииһин кыайыылааҕа Сергей Николкин. Дэрэ пятисотка барда. Оннуттан түргэн үлэни көрүөххэ. Бука барыта Дерби бирииһэ быйыл 36 төгүлүн ыытыллар эбит буоллаҕына, Caribbean Boy ол онно аҕыс кыттааччы билиҥҥи туругунан сабаҕалааһын быһыытынан сылдьалларыгар биир маҥнайгынан фаворит быһыытынан оттон көрөөччүлэр, экспертэр ааҕаллар. Оннуттан билигин түргэн үлэтин көрөбүт. Кини 500 метрэни төһөнөн кэлбитин сөкүүндэлэрин хайаатар даҕаны таһаарыахпыт. Да, бастакы пятисотка баар. Лаа түрдүөр олорон иһэ муннука ама. Камаһын хамсатар киһи да хамсатар байка да. Олох ыбылыр ааларым боллар жокей буолуом этэ. Улуу жокей буолуом диэхтээх. Дьэ биһиги иннибитигэр сүүрэр суолга тупсарыллыбыт саха боруодалаах уйгуура хаһаайына Моисей Мордовской кини үрдүгэр билигин сүүрдээччи уонна райдер быһыытынан Константин Иванов билигин пятисоткалара барда уонна хайдах турукка сылдьарын эмиэ көрүөххэ. Атырдьах ыйын 15 күнүгэр тупсарыллыбыт саха боруодалара 105 тыһыынча иһин таккан илин-кэлин түсүһүөхтээхтэр. То күн бүгүн призовой фондалара биллэн турар. Ол гынан баран биллии эмиэ баар буолуон сөп. Көрүөххэйин, биэтэк түмүктүүр көнөтүгэр таҕыста. Үрдүгэр олорооччута Константин Иванов кинини күүскэ үлэлэтэр. Уйгура эмиэттэн бэйэтин сүүрэр суолугар элбэх ситиһиилэрдээх, кыайыылардаах, хотуулардаах. Онон күн бүгүҥҥү туруга хобу курдук биһиги иннибитигэр. Дэтүө сыданан доҕоттор, Ил Дархан 2026 сыллаах кыайыылаах тренера Андрей Иннокентьевич Неустроев оннуттан быйылгы сезоҥҥа хаама элбэхтэ көһүннэ быһалаах диэтэх баһыыстарбатым буолуо оннуттан убайбытын иһин биир ыйыталаһан хаалабыт. Билиҥҥи туругунан оттон түөрт төбөнү баайа сылдьаҕым да. Э, космобойна биллэн бэһи боллууппут. Бэһи боллубут. Аха, оннуттан атырдьах ыйын 15 күнүгэр кимнээх үүрэллэрий, ханнык дистанцияҕа Атомик буойу көрөбүт да көрбөппүт да диэн билигин элбэх ырытыһыы буола турар. Онуттан көрөөччүлэргэ наан кэпсээтэххэ хайдаа. Антон Дербигэ то космобой тренера выпуска барбытынан эбэстэн. Там мин кини холбуйабын, мин тренер буотахпын. А так ким олоруоҕа? Сергей Ников. Онтон ити улахаттарбытыгар бу головкантан баарыхпыт. Ханнык дистанция баралларын. Онтон холобура ылан көрдөххө тыһынчаҕа сүүскэ иссаат, оннук тыһынча түс сүүскэ атомик оннук быдан туох буолан таххабыллаа дии дигинэ. Тону невероятности диэн. А, тону көрүөхпүт бүгүҥҥү тугунан. Атомик эмиэ скоростаах ылга. Бросогунан баар манна эмиэ киирсиэн тайсаат тайсаат буолара буолуо. Биһи көрөрбүтүнэн. Онтон Ил Дархан бирииһиттэн ыйы ордук ааста. Аттар бэйэлэрин хайдах турукка тута сылдьаллары диэххэ. Хата сүүрүү кэнниттэн үчүгэй көтөҕүллүбүттэрэ. Сүүрүү улаханнык кинилэргэ хайаабатах. Улаханнык илистибэххэ үчүгэй аһаан, сынньанан. Биир түөрт биэс күн сынньатыахпын баҕарбыппытын үһүс күннэрэ уже таһаххан хаамтарбыппыт. Оччоҕуна оттон үчүгэйдик аһардыбыттар диэн Үчүгэйдик аһарынылар. Сүүрүүттэн үчүгэйдик тахсыбыттара. Онон ити уһаабыт туохпут уһаан хаалла дии. Лээги биһи Кыаллан аһартаххыт. Аа, лээгигэ эмиэ барыахпын баҕарбыппыт. Ол отуйун иккитигэр буолуохтаах этэ дии. Онно үчүгэй сим көрдөхпүнэ сорох сүүрүү кэнтэн сөчүөм буолбут курдук санаабытым. Иккилээхтэргэ эмиэ сүүрүү баар, оттон эйиэхэ билэрбитинэн ким бар дии Золотинка. Золотинкабыт буон үлэлии сылдьан кыратык тохтаабытын харыстыыбыт эһилги. Онон быйыл аан дьарыктан устубуппут. Онтон онно кирин дьэ батлмен барыктах. Манна төрүктөргө. Икки төгүллээх национальный достояние билиһин туга буллаат. Призера, оннутан быйылгы да билискэ бэлэмнэнии чаччытынан болар буллаат. Оттон курдуга. Хаалан турдаҕына. Сүрүү таага аҕыйах дии. Ону таманы нэдиэлэ хаалан турдаҕына хайдах үлэлэр буолуохтаахтары холобура биһи саас устарбытыгар биир ыйынньаны уһуллахпыт дии. Билиим буоллаа бириэмэтэ кылгаан биэрдэ. Нэдиэлэ хаалла оннуттан. Бии бэйэ маахтамма бүгүн голлуктуут. Арый аҕыс сүүскэ барыахпыт. Ото бу холобура боростуой көрөөччүлэргэ быһаардаха маах уонна голуб диэн туох уратылааҕый? Онтон маах диэн голуб иннинээҕи туохха бу арый бүтэһик 200 метрэҕэ хоҥнохторун арыйабыт. Хоҥно арыйыыта диэн буолар буолла. Разгон ылыта. Разгон ылыта. Онтон хасыҥҥы үлэҕэ бэлэмнээммит. Онтон бүгүн буолаана уже тыһыынчаны аҕыс үй барыахтара. Онтон сиэттэрэн таххар буллаа диэн. Ол онтон нэдиэлэ ньэр тарыы уһун оҥоробут ээ. Онтон дьэ сүүрүн икки күҥҥэ игин, үс күҥҥэ биэс сүүс оҥоробут. Кыралаан кылгатан биэрэн. Атыыннарын арыйан. Уонна били формаларын тутан диэбит курдук. Аһара аһары ыппакка уонна тот киллэрбэт курдук гына. Дьэ, махтал буоллун. Оннуттан биһиги улаханна мэһэйдэспэппит. Истэрбитин иһиттибит. Ай, туох эбит. Голуб кэнниттэн успейдаатахпытына хайаатар даҕаны иһитинэриэхпит Атомик бой уонна Иссаат ханнык дистанцияҕа баралларын. Космобой. Быйыл дьиҥинэн икки сүүрдүүгэ уһурулла сылдьыбыта Чурапчыга уонна Ил Дархан күн сүүрдүүлэргэ үүрүөхтээтэ. Ол гынан бараттан кыра биричиинэлэр баара буолан үүрбэтэҕэ. Онон 36 дербигэ хайаатар даҕаны көрүөхпүт. Мастер ракет таҕыста. Опа! диэн буолла. Даян. Виталий Петров. Бұл кәдин дире. Турук мааны. Даян. Онно мастер жокей Виталий Петров. Үчүгэй баай кадрдар дьэ күн уотугар үчүгэй баай табыллыбыта. Дьөһөгөй оҕото уонна күн уота ситимнэх. Хайдах буоларын билбэт эбит. Да, билигин чемпион таххар дорожка. Томик. Pound and pound number one. Хаста биэстэ бэһис буолан баран дэ алтыһыгар кыйдата да. Эһэтти стадион. Былырын Былырын түөрт стартаах. Иккитэ иккис буолла ини. Былырын түөрт стартаах быйыл кыйы күнү хүбүтэ бутта. Быйыл кыйыга прими. Хэттис старды кыйбыта бүтэ чоҕот. Былырын үстэ хүндэ да. Былырын түөттэ. Түөттэ да. Э манчаары э оннук үстэ. Түөрт стардыттан үстэ иккис буолбута. Быйыл эмиэ эбинэн иккитэ иккис буолан баан дьэ. Хаамы главное стартка кэлэн кыайыы. Онно та пикка тиэрдии диэн буолар да. Уол да бу. Туох ээ? Туох дьахайы? Дистанциябыт буолар бу дедибит. Отборга. Бу бу. Онно ол 70 метр бар булар. Киси болар ата де. Төнне кыра. Атомик. Маны тура билиэ. Маны күнэ маны тура. Ырастаныы. Таккы хынньына сэргэхсийии диэн буолар. Дэрэ биһиги иннибитигэр СКПК Алтан, Уус Алдантан Даян. Кини үрдүгэр мастер-жокей Виталий Петров. Атырдьах ыйын аҕыс күннээҕи түргэн үлэтин көрөбүт, онно хас секундунан, хас бириэмэнэн кэлбитин эмиэ хайаатар даҕаны сырдатыахпыт доҕоттор. Даян оттон былырыыҥҥы 2025 сыллаах дерби бирииһин үһүс призера буолар. Быйылгы сүүрүү сезонугар кини стартара оҥортолоото. Оннуттан кини сүрүн старда быйыл национальное достояние бирииһигэр сүүрээри бэлэмнэнэ сылдьар. Оннуттан мастер жокей Виталий Петров кинини күүскэ хамсатар. Финиш көнөтүгэр, биэтэк көнөтүгэр хайдах үлэлээн көрбүтүн илэ харахпытынан көрдүбүт, эт кулгаахпытынан иһиттибит. Доҕоттор, биһиги иннибитигэр Чурапчы улууһун сүүрүгэ Давид Кулишкин хаһаайыннаах, Анатолий Кулишкин тренердээх, билигин кини үрдүгэр Константин Иванов олорон иһэр. Спартанец Ром быйылгы сүүрүү сезонугар эмиэ олус үчүгэйдик сүүрэ сылдьар диэтэхпинэ сыыстарбаппын. Кини сүүмэрдээһини ааһан сүүрбэккэ төгүлүн ыытыллыбыт Ил Дархан бирииһигэр бэһис миэстэҕэ кэлэн турар, алтыс миэстэҕэ кэлэн турар. Оннуттан билигин көрүөххэйин 500 метрэни хас бириэмэнэн кэлэрин. Уопсайа кини 18 стартаах, үс кыайыылаах, аҕыс призовой миэстэлээх. Оннуттан кини Боотур Уус Кубогын икки төгүллээх хаһаайына буолар. Сахабыт сирин тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кубогын призера, Югория бирииһин кыайыылааҕа призера күн бүгүҥҥү туруга бу курдук буолар. Оннуттан көрүөххэйин кини 2400 метрэҕэ олус табыллан арыллан сүүрэр. Дэрэ биһиги иннибитигэр Сергей Николкин миинээччилээх Андрей Неустроев тренердаах быйылгы сезон биир бастыҥа Ил Дархан бирииһин икки үрбэккэс төгүлүн ытыллыы бирииһин кыайыылааҕа Atomic Boy эргииргэ үлэлии сылдьарын көрөбүт. Онтон кини билигин 800 метрэттэн түргэн үлэлэри оҥортолуур. Күүс, сэниэ, тэбинии хайдаҕынтан бэйэҕит илэ хараххытынан көрөҕүт. Тоналист аҕалаах Atomic Boy-да бүгүҥҥү туруга бу курдук. Олус сытыы киирсиилэри олохтоон кини Ил Дархан бирииһигэр эрэллээх кыайыыны уонна олус кыраһыабай финиһи көрдөрбүттэрэ Хорезм Хорочо Евр уонна кини биир конюшнялааҕа Иссат буоланнар күүстээх илин-кэлин түсүһүүлэри олохтообуттара. Оннуттан быйыл бу күҥҥэ. Туруга бу курдук, нэдиэлэнэн ханнык дистанцияҕа сүүрэрин оттон чопчу билиэхпит. Уочараттаах ахсыс стардыгар бэлэмнэнэ сылдьар Atomic Boy. Дьэ доҕоттор, биһиги иннибитигэр быйылгы Ил Дархан бирииһин 22 төгүлүн ыытыллыбыт түһүлгэтин боруонса призера Хаҥалас улууһуттан Евр. Кини үрдүгэр тренера уонна жокея Спиридон Тимофеев 500 метрэлэрин бардылар. Евр Саха сиригэр кэлэн баран 15 стартаах, 9 кыайыылаах, 3 призовой миэстэлээх. Оннуттан быйылгы сезоҥҥа сүрүн ситиһиитэ Ил Дархан бирииһигэр үһүс төгүлүн кыттан, үһүс бочуоттаах миэстэни ылыыта буолар. Оннуттан дьэ көрүөххэйин, биэтэк түмүктүүр көнөтүгэр таҕыста, түргэн үлэтигэр хайдах туруктааҕын дьэ көрүөххэйин. Спиридон Тимофеев кинини күүскэ үлэлэтэр. 500 метрэни толору үлэлээн кэллэ, бириэмэтин таһаарыахпыт. Дьэ биһиги иннибитигэр Accelerate аҕалаах акапелла ийэлээх Саха сиригэр алта стардыттан түөрт кыайыылаах биирдэ иккис буолбут Аксель. Дьэ уонна көрүөххэйин күн бүгүҥҥү туругун кини үрдүгэр Постояннай өрүү сүүрдэр жокея Семен Гаврильев, Аксели эрчийэр Станислав Тимофеев оннуттан билигин тыһыынчалаах отметкаттан барыытын көрүөххэ. 500 таах былаахха тиийдэ уонна дьэ түмүктүүр 500 метрэҕэ олус күүстээх үлэни оҥоруутун аҕалыахтаах. Биэтэк түмүктүүр көнөтүгэр таххан хайдах үлэлэтэрин көрүөхпүт. Биэтэк түмүктүүр көнөтүгэр таҕыста. Россия ипподромнарыгар үс стартаах. Дьэ, биэтэк түмүктүүр миэтэрэлэрэ хааллылар. Тыһыынчалаах миэтэрэ үлэтэ түмүктэннэ. Биһиги иннибитигэр быйылгы Окс бирииһин кыайыылааҕа Мейзи Куин таҕыста. Мейзи Киин аҕалаах, Бавария ийэлээх. Билигин эмиэ түргэн үлэлэри оҥоруутун көрүөхпүт. Үрдүгэр тренера уонна жокея Спиридон Тимофеев. Оохпа, үлэ, үлэ быыһыгар үлэ диэбиккит. Онтон мааҕын конюшня иһигэр турарын устууппут билигин далга таххан хаама сылдьарын көрдөрөбүт. Деленджер Саха сиригэр баар сүүрүктэр таһаамай аҕам саастаахтар 2018 сыллаах аҕыһыгар сылдьар. Оннуттан кини хабаҕалыырбытынан 1800-кэ сүүрүөхтээх. Оннуттан күн бүгүҥҥү туруга бу курдук. Тренер Никита Данилов оннуттан сүүрдээччитин сүүрүү күн көрүөхпүт. Быйыл Ил Дархан күн сүүрүүгэ кини тыһыынча миэтэрэҕэ Бектимири кытта олус сытыы киирсиини көрдөрбүттэрэ. Оннуттан кини дистанцияттан тутулуга суох хайа баҕарар дистанцияҕа улахан утарсыыны, тыҥааһыны үөскэтэр биир атта бастыҥ сүүрүк буолар. Ньурбалар киэн туттуулара. Таргариен түөттээх быйылгы Ил Дархан бирииһин кыттыылааҕа Уһук Илин федеральнай уокурук тиэрбитин үрүҥ көмүс призера тренерынан тахханнар өрө бір күн тонус тутан хаама сылдьаллар. Дьэ доҕоттор, биһиги иннибитигэр Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ быйылгы Ил Дархан бирииһин призера Иссат Сергей Николкины кытта үлэлэрин көрөбүт. Атырдьах ыйын аҕыс күнүнэн Торуга бу курдук буолар. Пятисоткаҕа барда, дьэ уонна бириэмэни баттаатылар. Көрөбүт. Саха сиригэр сэттэ стартаах, түөрт кыайыылаах, үс призовой миэстэлээх. Ол курдук оттон кини призовой миэстэлэрэ биирдэ иккис кэлэн турар кыайыы күнүгэр. Биирдэ иккис уонна иккитэ үһүс буолан турар. Көрүөххэйин биэтэк түмүктүүр көнөтүгэр таҕыста. Түргэн үлэтигэр хайдаҕын илэ хараххытынан көрөҕүт. Ис саат Үөһээ Бүлүү. Дьэ доҕоттор, биһиги иннибитигэр Амма улууһун Абаҕатыттан Строд хаһаайыстыба сүүрүгэ Мейзи Куин. Мейзи Кин аҕалаах, Бавария ийэлээх, уоннаттан быйылгы Окс бирииһин кыайыылааҕа буолар, сүүрбэһис Окс бирииһин олус чаҕылхайдык кыайбыта, уоннаттан дистанцияны уйарын көрдөрбүтэ. Аҕата Мейзи Кин бу манна ыытыллыбыт Ил Дархан бирииһигэр 2020 сыллаахха Иккис буола сылдьыбыта, онон дьэ кини аҕатыттан бэриллибит буоллаҕына 2400 миэтэрэни холкутук толоруохтаах. Онно билигин пятисоткаҕа Спиридон Тимофеевтии үлэлэрин көрөбүт. Олус түргэн үлэни көрдөрөн иһэр диэххэ наадалаах. Оннуттан аҕыс претендент баарыттан биирдэстэрэ Амма быһыйатахтааҕа Мейджи Куин. Дьэ эрэ биһиги иннибитигэр Мэҥэ Хаҥалас сүүрүктэрэ инники баран иһээччитэ Байархан үстээх быйыл дербигэ кыттыахтаах уонна кини кэнниттэн хамаанда хапытаана Талбан. 500 метрэҕэ тэҥнээн эрэллэр Семен Гаврильев уонна тренер Станислав Тимофеев иккиэн бардылар. Талбан ойоҕолоон кииртэлиир уоннуттан бу курдук тэтимнээхтик батыһыннаран биир хамаандалааҕын түргэн үлэтин этэҥҥэ оҥорон аҕалыахтаах. Билигин биэтэк көнөтүгэр көрүөхпүт. Туох хайдах үлэлээн иһэллэрин. Байархаҥҥа кылыһын туһанар Семен Гаврильев, Байархан Аржаков бирииһин призера буолар. Онто Талбан. Итиннэ улахан ситиһиилэрэ олус улахан. Дьэ, уонна киэн тэбис тэҥҥэ 500 метрини түмүктээн кэллилэр. Дьэ, доҕоттор, көрөм иһин маастар сүүрдээччи, тренер Виталий Петров тимир көлөтө бу курдук буолар. Ат куттаах, дьөһөгөй куттаах Виталий Петров массыынатын көрөн кэбиһин доҕоттор. Аттар түстүлэр диэн баран дьэ уһун суол устун субуллар суолга таххан үктээн кэбиһэр. Дьэ, биһиги иннибитигэр Батлмен, Маджестик аҕалаах Анна Балейн ийэлээх Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ Национальное достояние улахан бириис икки төгүллээх призера курукка таххан үлэлээри бэлэмнэнэ сылдьар. Быйыл кини алтата дьэ ситэн-хотон сүүрэр суолга тыҥааһыны олохтуохтаах. Быйылгы сезоҥҥа эмиэ итиһиилээхтик сүүрэ сылдьар. Онно атырдьах ыйын 15 күнүгэр сүүрэр суолга көрүөхпүт. Билигин ат сууйуохпут. Мин иили тутааччы буолан көмөлөһүөхтээхпин, или һууйуохтаахпын. То һууйарын арааһа Хэмэнчик бэйэтэ оҥороро буолуо, тоҕо диэтэр сиргэтэ миэхэ Душ. Душтанаан да? Душ. Бу. Чокка була. Хаама үчүгэй. Дэ дэ дэ. О, урукку оҕолорго ат таһуйар баҕалаах баана. Мииммэккэ Дэ дэ дэ. Шөй да. Эн үлэ быһытынан отбору ааһа курдукпун да. Оннук. Акаш дейм да. Онно оннук кыныахтаахын да. Мана сүрдэ хыллыбатахчы. Ол кыра холтууралаһан баа буола баа бастакы оҥорор киһиэхэ. Даха кыһаллыылаа байба. 26 года. Рекордсмен. Мүнүүтэнэн дьаппыта үс хатыҥ ипподромугар 59 секундынан кэлэр. Элбэх киһини охторбута. Ону та кинини устар кыһын устата көрөр Татьяна Баграева. Сейчас тренер, да? Тренер, райдер, жокей? Нет. Нет. А кто будет скакать? Семен, наверное. А, 1800 запишите, да? Нет. 2400? Нет, нынче пропустим старт. А, понятно. 15 пропускаете. Хадда эрэ тута сылдьан балаара устайын. Да, шө баатык, биэрии манан түмүктэнэр, аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри. Аа, ханна ордук. Нэдиэлэ хаалла. Оннуттан түгэннэн туһунан бастатан туран төрөөбүт күҥҥүн эҕэрдэлиибин. Махтал, махтал. Оннуттан ыйыталаһыахпын баҕарабын. Мэҥэ сирин отделениетыттан кимнээх үүрэллэрий, ханнык дистанцияҕа. Отой сүрүн ыйытык кимиэхэ буолара буолуо диэн. Аксель хас миэтэрэҕэ барара? Аксель тыһыынча ахсыска барар. Кубок Мадеров. Талбан 2400 уонна икки тэҥэ дерби. Дьэ, оннуттан дербигэ туох күүтүүлэр баалларый, холобура диэн эттэххэ. Ахсыалар баалаахтыы билиҥҥи туругунан барыллаан ааҕыына. Аа, эттилэр да ахсыалар да. Ата киирсибит киһи диэн икки атаахпыт. Онуттан Хайатар киирсэр вот. Күндүмэн бэрээдэгэ шөй булаана. Игина ставка күндүмэҥҥэ төгүл. Аты бүгүҥҥү дьарык тугунан та тибиибит эмиэ хадары иши баа курдук. Оннуктан үлэ тэрээһигэ хайдах баран иһэрий холобура Ил Дархан бирииһин кэнниттэн туох буолла Сэргэм пик форма таххан бараннар төттөрү хаҥастан формалыыллар оҕолорго. Онон хайдах ааһан иһэрий түмүккэ түһүлүөхтэрэ Ил Дархан кэннэ Аксели ылан көрдөх. Аксель это Останан быйыл хайда эрэ порядогар даже киирбэтэ быһыылаах диэххэ Иигэр таххан иттиэх Тоҕо аҕалыыр, тыҥатыыр, дутугур, дутуора баар быһалаахта. Син ону-маны хайыы атаатыбыт даҕаны бу үүрүҥэттэ көстүө. Тиҥэһэлэр баатта бииминэ диэрбиэ порядок кэтиэхтээхтэр этэ. Талбан булаана пока туох. Туох диэх подготовительный хүүрүк. Кини улахан хүүрүтэ Достояние. достояние. Онтон буллаҕына тугу ыйытаарыбынан Тугу ыйытан истэҕинэ Аа, туох. Тыһыынчаҕа сүүскэ холобура Аксель утарылааччылара иһин барыллаан биллэллэр буолла дии. Хаҥалас Евро, Үөһээ Бүлүүттэн Иссат, Ньурбаттан Диэленджер, оннута өссө суруттары кэннэ эбиллии баар буолан сөп. Эбэтэр 6-5 буола сүүрэллэрэ буолуо дии барыллар. Аха. Онно то холобура хайдах тактикалаах барыахха наада буолуой? Тыһыынчаҕа сүүскэ кини хака иһигэр сүүрэр тыллаах Тыһыынчаҕа сүүскэ С места принимать дама баран көрүп буолу. А бары да Ыытар буолуохтарына. А так-то. Паскашка бэйэтэ көрөн барар. Күндээште. Сөп. Евр быһалаахта фаворит. Хайдах буолара биллэ аплабилин записка кэннэ да биллэ. Илдархан призердары Иссат Евр. Кинилэр буолар тахаллар буда. Кумааҕыга диэн буолар да. Кумааҕыга кинилэр буолар тахаллар. Дьэ. Нөлө тэҥҥэ. Аа, тэҥҥэ. Дьэ, дьэ курдук. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, ытыктабыллаах ыалдьааччылар, Дьөһөгөй оҕотун сэҥээрээччилэр, бу курдук атырдьах ыйын аҕыс күннээҕи сарсыардааҥҥы дьарыктан тэттик биэриибит уһуллан түмүктэннэ. Оннуттан биһи көрөөччүлэрбитигэр махтаныахпытын баҕарабыт. Эһиги баар буолаҥҥыттан бу курдук биэриилэр уһуллан, таҥыллан таххаллар. Күн бүгүҥҥү туруккаттан аттарбыт хайдах көстүүлээх сылдьалларын бука бары көрдүгүт иһиттигит, санааларгытын үллэстин уонна бука барыгытын атырдьах ыйын 15 күнүгэр Степан Максимович Аржаков аатын сүгэр Агатут подромугар күүтэбит. Кэлэн бэйэҕит сөбүлүү көрөр сүүрүккүтүгэр ыалдьыҥ, ыһытаан-хаһытаан уоннаттан инникигэ кынаттааҥ диэн ыҥырдыгым буллум.